כן סולמית. אם ברצונך לקיים שיחה בין... שלום, וברוכים הבאים למערכת שידורי תורה שעל ידי... נא הגישו את סיסמתכם. שלום. הרב עמרם גרון, נייטרא, בחר את הנושא של השיעור שהנכם עומדים למסור, לשיעור בנושא האדמו"ר מנייטרא בית שמש, הקש, 1. האדמו"ר מחלחל להקליט בתוך האדמו"ר מנייטרא בית שמש. בהישמע הצקצוק, אנא הקליטו כותרת לשיעור זה, ובסיומה הקישו על 5. לסיום השיעור אפשר להקיש 9-9 כדי לתקן את הכותרת. זונטאג פרשת פקודי תשפ"ב. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. הנכם עוברים כרגע לשידור. לסיום נתקו את הקו. זאגן און שוין מינוט. ממש נישט קיין צייט אז שוין פארן קיין טאראנטא, דאך פארן דאווענען, און נישט שלאפן שפעט, אייבערשטער העלפן אביסל מצוות המלך, אביסל זאכן וואס מ'האט געטראכט שבת, און אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות, אלע זאכן וואס מ'האט מתפלל געווען, באור פניך, כ'דענק נישט שוין, כ'דענק נישט אויסנווייניג, פנים גוננני במגן, אור פניך עלינו נדר ונשא גוננני במגן, החייני בגשם, צו גשמיות אויכעט, ונקדישך מ'זאל קענען דינען דעם אייבערשטן, און און אלע זאכן וואס וואס אלע זאכן וואס מ'בעט דארט בחיים ובשלום זוכה זיין צו אלע ישועות. און מיר זאגן אפאר קלייניגקייטן, כ'בין געזען ער ברענגט דארט יואלי ראטה, ברענגט דארט אראפ, אבער ער זאגט א שיינע משל, אמאל אמאל איז דא דווקא א גאר א קראנקער מענטש דארף האבן א גרויסן פראפעסאר. א מענטש, אמאל איז דא דווקא מען דארף גיין צו א גרויסן רעבן, נישט וועגן ווייל כ'בין א גרויסער מענטש, א קליין, דארף דווקא די גאר קליינער מענטש דארף האבן א גרויסן רעבן. און דאס קען אויך זיין און און דווקא אין די קליינע דורות האט מען געשיקט גרויסע צדיקים. נאך די לאגער האט מען געשיקט ספעציעל גרויסע צדיקים, דער בעלזער רב, דער סאטמאר רב, דער חזון איש וכו'. מילא דאס איז נישט קיין ראיה די אלע זאכן, אבער באמת באמת, באמת באמת ווייסן מיר דעם אמת אז יעדער איינער האט זיין חלק אין תורה, אין אדם לומד תורה במקום שהוא חפץ, און אמאל איז דא, האט נישט מיט גרויסער מענטש מיט קליינער מענטש, ס'דא מענטשן וואס האבן א שייכות אין קבלה דווקא, ס'דא מענטשן אין נגלה אין נסתר גמרא שולחן ערוך וכו', אזוי איז דא מיט צדיקים אויך, יעדער איינער האט זיין סארט צדיק, קען זיין א קלענערע צדיק אבער דאס איז משורש נשמתו, נאר ווי דער רבי מרדכי'לע האט געזאגט אז יעדער איינער דארף זען דעם צדיק הדור, אבער חוץ פון דעם האט יעדער איינער א שייכות באופן כללי, דער דאקטאר דארף זיין איינער משורש נשמתו, נאר יעדער איינער דארף זען דער פראפעסאר אמאל, און און פארקערט אויך נתן עיניו בו דער פראפעסאר דארף זען יעדן איינעם. וואס אזוי ווי מען האט גערעדט דער בארדיטשובער נתן עיניו בו, אז ווען אסתר זי האט געזען אחשורוש האט זי מעלה געווען זיין ניצוץ מיט דעם האט זי אים טאקע אוועקגעשטעלט אויפן פלאץ, און ווען זי האט געזען המן האט זי מעלה געווען דעם ניצוץ מיט דעם האט זי גורם געווען זאל ער פייגערן, איז דא ענין פון קוקן אויפן צדיק, און דער צדיק זאל קוקן אויף אים. אבער דאס איז דער פראפעסאר, אבער באופן כללי יעדן טאג דער דאקטאר דארף זיין דווקא משורש נשמתו, און ווי מיר שמועסן צדיקי הדור דווקא, נאר ס'איז דא א בחינה פון האבן שייכות מיט די פריערדיגע צדיקים אויך. אקעי, נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב טאקע גערעדט שבת אסאך גערעדט, וואס מ'האט אסאך גערעדט פון דעם ענין באופנים וחיות הקודש, מ'זעט דער גאנצער לשון אז דער עוני באימה ואומרים ביראה די שרפים איז א העכערע בחינה, שרפים איז א בחינה פון אש, פון גבורה איז א העכערע בחינה, בית שמאי איז א העכערע בחינה, און זיי זענען זאגן זייער שטיל, עוני באימה ואומרים ביראה, ווייל לא ברעש השם, אויב מען קומט אן אן צום אייבערשטן איז איז א מורא'דיגע קול דממה דקה. כנועם שיח סוד צרפי קודש, זיי קומען אן צו די סוד, איז זייער נועם אבער ס'איז שיח סוד. און דווקא אופנים וחיות הקודש א קלענערע דרגה, דארט איז די בחינה די בחינה פון אהבה ברעש גדול א בחינה פון בארדיטשובער וכדומה. וואס לפי דעם קומט דאך אויס אז דער בארדיטשובער מיטן צאנזער רב די סארט צדיקים איז א קלענערע בחינה פון ריזשינער. אבער באמת באמת דאס איז געזאגט געווארן ביי מלאכים ביי צדיקים קען מען נישט מעסטן. אוודאי איז דא ביי צדיקים אויך אזא בחינה, אז ווען דער מענטש בתחילת הדרך איז ער מער ברעש גדול, און ווען ער קומט אן העכער איז ער מער די בחינה פון יראה און פון פחד, און צו ווי דער רבי ר' מיילעך גייט מיט דעם אופן ווייל ער האט מורא פון פניות, אבער על כל פנים איז טאקע התנה לכת עם אלוקיך, צו וועגן דעם ווי דער ריזשינער וואס ער האט מורא געהאט צו עפענען די מויל פארן אייבערשטן. און דאס איז געווען די טענה פון מיכל בת שאול, וואס זי האט געטענה'ט אויף דוד המלך וואס איז יא געווען ברעש גדול, און דער אמת איז ביי יוסף הצדיק איז עס אויך אזוי געווען, האט זי געהאלטן אז ער נאך בתחיל זי האט נאך געהאלטן אז ער נאך בתחילת הדרך, וואס איז איסתרא בלגינא קיש קיש קריא, מה שאין כן מיין טאטע שאול המלך איז טאקע געווען אין די בחינה פון די ריזשינער והצנע לכת, צדיקים נסתרים עלמא דאתכסיא וואס איז געווען באהאלטן אינגאנצן. אבער למעשה איז זי נישט געווען גערעכט, און דאס האט דוד המלך האט דאס האט דוד המלך געזאגט ביסט נישט גערעכט. אוודאי ביי מלאכים איז זיכער דא אזא בחינה, און אפילו ביי מענטשן איז אויך דא אזא בחינה, אבער ס'איז נישט קיין כלל. ווייל אזוי ווי קיינער גייט נישט מעסטן אברהם אבינו און מיט יצחק אבינו, ווייל יעדער איינער דארף זיין טון זיין זאך. אברהם אבינו איז געווען די בחינה פון חסד, האט ער אלעמאל געדארפט זיין אפן. און די יצחק האט טאקע געדארפט זיין באהאלטן, און בתחילת הדרך איז עס אפשר נישט געווען באהאלטן, אבער בסופו של דבר איז ער געווען באהאלטן ווייל דאס איז געווען זיין בחינה. אבער אברהם אבינו וואס דאס איז נישט געווען זיין בחינה איז ער קיינמאל נישט געווען אזוי. און צדיקים יעדער איינער אז ער קומט אן צו די מאקסימום ביים מערכת צריך הכל. איז מילא ביי צדיקים איז עס נישט געזאגט געווארן. און דאס האט ער געטענה'ט דוד המלך, זי האט געזאגט הגלות נגלות בהתגלות כאחד הריקים, איסתרא בלגינא קיש קיש קריא. זאגט דוד המלך ניין ס'איז נישט אזוי. און טאקע נישט משיח בן יוסף און נישט משיח בן דוד ביידע גייען נישט זיין אזוי. ביידע זענען די בחינה פון אפן. און די הצנע לכת עם אלוקיך פון די יחידי סגולה איז טאקע כפשוטו. אבער די הצנע לכת פון רוב מענטשן אפילו פון צדיקים איז אזוי ווי די רמ"א האט עס פארראכטן גם בהצנע לכת. אבער פארקערט מ'דארף זען צו זיין אפן אז ס'דא די ענין פון מראית עין, און בפרט גרויסע מענטשן חילול השם און קידוש השם, וועגן דעם ווייל מ'לערנט זיך דארף זיין אפן די תורה ועבודה וכו', איז דא גענוג איז דא גענוג מאל ווען קיינער זעט נישט אז דעמאלטס וועט עס זיין באהאלטן. אדער ווי רבי לייזער וואלף האט געזאגט ס'זאל זיין עפעס א זאך וואס איז באהאלטן, און אפילו ווען נישט, אטאמאטיש איז דא גענוג גענוג זאכן וואס מ'טוט ווען קיינער זעט נישט. און דאס איז און דאס איז טאקע די בחינה פון פורים אז מ'קומט, דער אמת איז דאכט זיך מיר דער טשארטקובער האט זיך געמוטשעט אויפן בארדיטשובער, אז ווי קען זיין דער בארדיטשובער דער בארדיטשובער איז געווען אפן. אבער דער אמת איז האט ער געוואלט זאגן אז ער האט עס געמאכט נישט וועגן זיך, וועגן זיך וואלט עס נישט געדארפט זיין אזוי, ער האט עס געמאכט וועגן עולם. און אזוי קען מען זאגן וועגן צאנזער רב. אבער אבער דער אמת איז אז דער אמת איז ס'איז נישט קיין קשיא. ווייל ווייל דאס איז טאקע די פשט, ווייל ווייל ווער ס'איז אין בחינת החסד, צו אין בחינת אזוי ווי דער בארדיטשובער, צו אין בחינת התפארת ווי דער צאנזער רב, קומט עס פון לכתחילה אזוי. און ס'נישט קיין שום קשיא. ווי מער ער האט זיך משלים אז ס'איז נישט קיין סתירה, אזוי דארף ער זיין. און קען זיין די ווערטער פון טשארטקוב האט געמיינט אז ס'פירט זיך מן השמים אז ס'דארף אזוי זיין וועגן דעם עולם ווייל מ'לערנט זיך פון די גדולי ישראל. על כל פנים דאס איז געווען די ענין פון פורים וואס מ'קומט מתקן זיין די אלע חטאים פון שאול המלך און די חטא פון מיכל בת שאול, טאקע דאס קומט מען מתקן זיין דעם ענין אז אסתר טאקע קומט ווייזן אז ניין, אז איז טאקע מרדכי הצדיק איז געווען איש יהודי ער איז געגאנגען דירעקט אפן און געוויזן פאר אלעמען פאר אלעמען אז מ'דארף האבן מסירות נפש, און טאקע שושנת יעקב צהלה ושמחה בראותם יחד תכלת מרדכי תשועתם היתה לנצח, און די אלע זאכן און מרדכי יצא בלבוש מלכות אז מ'האט עס געזען אין די חיצוניות אויכעט, ווייל מלכות ממלכי רבנן דארף מען זען מיט די חיצוניות תכלת, מ'האט געזען די יראת שמים וכו'. דער אמת איז יראת שמים האט מען געזען פון ריזשין אויכעט, אבער ביי אים האט מען עס געזען בדברים חיצוניים אויכעט ווי די תורה און מצוות און די ברען אין תורה און אידישקייט. כי הגיד להם אשר יהודי. נאך אפאר קלייניקייטן. איז טאקע פון איך טראכט פון אלעמאל אז מלכות בית ריזשין איז נישט דוד המלך און נישט יוסף הצדיק דאס איז די בחינה פון שאול המלך דאס איז גאר קדושי עליון ס'איז געווען גאר הויעך ס'האט זיך נישט געקענט אראפלאזן ס'איז געווען גאר הויעך און טאקע די וואכעדיגע סדרה שטייט פרשת ויקהל, איך האב געטראכט אויף פארשידענע אופנים, איך האב גערעדט שבת אויך פון דעם אין קהל חסידים אין מונקאטש, אז איך האב שפעטער געזען אין חידושי הרי"ם בערך, אז ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, דאס איז דאס איז טאקע די ארבעט פון צדיק, לך כנוס את כל היהודים, צאמנעמען דעם עולם, און ער זאגט זיי, און בפרט דער צדיק הדור האט א עקסטערע כח צאמצונעמען די גאנצע עולם. איך זאגט אמאל אין ברסלב האב איך עס געזאגט האב איך געזאגט האב איך געזאגט אויף זייער שפראך אויף זייערע ענינים, אבער אוודאי יש דברים בגו אז דארט אין ברסלב איז אזוי ווי עליה לרגל אלע סארט מענטשן קומען, אבער באמת איז אין דער צדיק הדור ממש איז דא יעדן דור איז דאס אויך דא, צום בעלזער רב זענען געקומען אלע סארט מענטשן, און צו רבי חיים קנייבסקי, צו די אלע סארט צדיקי הדור קומען אלע סארט מענטשן. אבער על כל פנים, דער צדיק, דאס איז די ארבעט פון צדיק, ער נעמט צוזאם אלע סארט מענטשן, און וואס זאגט ער זיי? אלה הדברים וואס עס זעט זיך, איך ארבעט אויף אחדות, דאס איז די אלף בית, אשר ציווה השם לעשות אותם, אויף דעם דארפן ארבעטן מנהיגי די מנהיגי ישראל. פרשת קרח, פרשת יפה נדרשת, אויף דעם קען מען אלעמאל רעדן ליידער ליידער. לך כנוס את כל היהודים. ארבעטן אויף אחדות. ווייל א אידן וועלן זיין באחדות וועט שוין מילא אלעס זיין. מען זעט, האב איך געזאגט שבת, אז יום הקהל, די הייליגע טאג פון מתן תורה רופט מען אן יום הקהל. די עיקר איז אז מען האט זוכה געווען צו זיין באחדות. די תורה דאס קומט שוין מילא. די ספירת העומר תיקון המידות דאס איז די עיקר. די תורה קומט שוין מילא. די תורה מאכט, שטייט בכלל נישט אין תורה וואס דאס איז, דאס ווערט שוין מילא. און ס'האט זיך שוין אנגעהויבן מעין פון דעם ראש חודש סיוון ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד קרבנו לפני הר סיני איז שוין געווען פסקה זוהמתן ווי דער אלשיך הקדוש מיטן בארדיטשובער זאגן איז שוין מילא געווען השגת התורה און ווען די אחדות איז געווארן נאך שטערקער ו' סיוון צו באמת וואס איז געווען ז' סיוון איז שוין געווען די תורה בשלימות, ווייל ס'דארף נאר זיין באחדות. בית הכנסת, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, ביי אונז רופט מען עס בית הכנסת, די קדושה ווערט שוין מילא. א אידן זענען באחדות איז מילא דא תורה, עבודה, קדושה, השראת השכינה, ממילא מען זוכה צו אלעס. איז די עיקר וואס מען דארף ארבעטן ויקהל משה, די עיקר וואס דער צדיק וואס האט שכל פארשטייט, ער דארף ארבעטן אויף די ענין פון אחדות, וואס איז גאר שווער צוזאמצונעמען אידישע קינדער, וואס די שישים ריבוא כשם שאין פרצופיהם, יעדער איינער איז א אנדערע אויבער חכם, און יעדער איינער פארשטייט אנדערש, און אלעס איז דברי אלקים חיים, ס'דארף זיין שישים ריבוא דעות, אבער די מעשה שטן איז, די די ס'דארף זיין א וויכוח אין פוינט, אבער נישט קיין וויכוח פערזענליך, און די מעשה שטן וואס ער ווייסט אין דעם איז תלוי זיין זעץ, איז ארבעט ער אז אז ס'זאל ווערן. וואס ארבעט אז ס'זאל ווערן פערזענליך. און אויף דעם דארף מען זיך שלאגן קעגן דעם בסייעתא דשמיא אז די וויכוחים זאלן נישט זיין פערזענליך. אויף איז דא שישים ריבוא דעות און במערכת צריך הכל אזוי דארף עס זיין. אין פנים לתורה אבער בפרטי פרטות קומט עס אן צו שישים ריבוא און ס'טאר נישט זיין פערזענליך. און דאס איז די מעשה שטן וואס דער אייבישטער געבט אים די כח ער קען נישט טון וואס ער וויל כדי משיח זאל נישט קענען קומען חס ושלום פאר די צייט להפריד בין הדבקים. אבער מיר דארפן מתפלל זיין און וויסן. מיר האבן שוין געשמועסט פון דעם באריכות אז דער ענין פון שלום בכלל איז אזא שווערע זאך אז ס'איז נישט שייך בדרך הטבע אז אז דאס איז א זאך ס'געהערט נאר פארן אייבערשטן, נאר דער אייבערשטער קען עס טון. און בפרט שלום צווישן אידן וואס נאר השם יברך את עמו בשלום. בפרט נאך השם עוז לעמו יתן וואס די אידן האבן גענומען די תורה, איז דער שטן האלט עס נישט אויס און פרובירט כסדר צו מאכן, דארף מען אנקומען נאר סייעתא דשמיא השם יברך את עמו בשלום. און דער ענין פון דאס איז צווישן אידן, און בכלל שלום, ביי זיי שטופט דער שטן דער שלום, אבער ביי אונז האלט ער עס אפ מיט אלע כוחות, און נאר כי אתה הוא מלך אדון לכל השלום, יהא שלמא רבא דאס איז נאר מן שמיא, שלום מלך שהשלום שלו, דארף מען אויף דעם בעטן, און אויף דעם דארף מען ארבעטן לך כנוס את כל היהודים, דאס איז דאס איז די ארבעט פון דעם חודש, לך כנוס את כל היהודים. ישנו עם אחד, מאויבי תחכמני, וואס טוט ישנו עם אחד, די קדושה איז דאך אחדות, ביי זיי איז עלמא דפרידא. מילא די גאנצע יחודיות פון אידן דאס איז דאס אז ס'איז עם אחד. און טאמער ס'איז מפוזר ומפורד איז נישט נאך עפעס א חסרון, ס'איז א חסרון אין מהות. און דאס האט המן הרשע דער מקטרג דאס האט ער ריכטיג געזאגט, מאויבי תחכמני. און אסתר האט גלייך געכאפט לך כנוס. דאס איז די ארבעט פון מרדכי, דו ווילסט ארבעטן, ארבעט, דארפסט ארבעטן אויף לך כנוס. און דאס איז די ויקהל משה, דאס איז די שבת שקלים, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל. אלה הדברים, מ'דארף ארבעטן אויף דעם. מילא וועט שוין אלעס זיין השראת השכינה, קדושה, תורה, עבודה, מילא וועט שוין אלעס זיין. שבת קודש איז די עיקר ענין וואס ס'ווערט דער ענין. כ'האב נאכגעזאגט וואס דער זיידע קאשוי רב האט געזאגט אז ס'קומט סוכות איז אין בית המקדש ווי ביי די אידן איז די פשט מאכט זיך גאר ענין גאר נאטירליך דער ענין פון מחלוקת. אלימות איז מער דא ביי גוים אבער מחלוקת סתם פאליטיק, גזענות, שנאת חינם, לשם שמים פארשטייט זיך אלעס. מאכט זיך ביי די אידן מער. אנגעהויבן פון די שבטי קה האט מיר איינער געוויזן א כלי יקר, אז מאז וואס איז געווען ביי די שבטי קה נשתרשו אין די שורשים אין די גענען ביי אידן איז דא מער קנאה. קנאה ושנאה. טאקע ביי די גרויסע מענטשן איז געווען לשם שמים, אבער שפעטער גייט עס אריין אין די גענען, און מען נארט זיך אז ס'איז לשם שמים. אזוי געווען ביי שאול המלך און ביי דוד המלך און ביי אלע צדיקים שבכל דור ודור. אבער וואס? מיר דארפן זיך שלאגן קעגן דעם און מתפלל זיין קעגן דעם. ממילא. און זאגט דער הייליגער זיידע דער קאשוי רב אז ביי אידן מאכט זיך עס טאקע מער, דאס איז טאקע אכן נודע הדבר, אז ביי די אידן איז עס דא מער. איז באמת פארוואס טאקע איז דא ביי די אידן מער? בפשטות אויכעט, ווי איז דא די מערסטע מחלוקת? א פארפאלק. די אידן וואס איז דא אזא אחדות מאכט זיך די מערסטע מחלוקת. דאס איז בפשטות. אבער באמת באמת טאקע דאס איז די פשט ווייל דער שטן דער שטן פארלייגט כוחות. די ערשטע בית ראשון כל הגדול מחבירו איז געווען די בחינה פון אהבה יצרו גדול הימנו האט זיי מחטיא געווען. בית שני איז געווען גבורה ירא שמים, עס האט נישט מצליח געווען מחטיא צו זיין, איז ער געגאנגען גבורה האט אריינגעברענגט גבורה, עס האט אריינגעברענגט גבורה עס האט אריינגעברענגט גבורה שבקליפה מחלוקת'ן. איז ביי אידן מאכט זיך אויס מער מחלוקת, און זאגט דער זיידע ביי כהנים מאכט זיך וואס א גרעסערע דרגה מאכט זיך נאכמער מחלוקת, קפדני רתחני. דערפאר זאגט ער די סגולה אויף דעם זאגט ער די ארבע מינים וואס דאס נעמט צוזאם אלע סארט מינים אלע סארט אידן. אין בית המקדש איז געווען אזא קדושה אז מען האט עס געדארפט א גאנצע וואך, ביי אונז מדאורייתא איז דאס גענוג איין טאג. נאר מען דארף זאגן אז אין גלות האבן די חזל געזען אז פעלט עס ביי אונז אויך אויס א גאנצע וואך. אלע סארט מינים, ווער ס'איז נאר א מאמין בשלושת עיקרים דארף מען זיין באחדות מיט אים. ווער ס'פארשטייט כאטש אז ער גייט נישט גוט. אדער ערליכע אידן אפילו טאמער ס'דאכט זיך ער האט א טעות אז ס'קומט ער לערנט אפ די שולחן ערוך אפילו נישט ריכטיג אבער ער גייט מיט די שולחן ערוך מיט די גמרא ער גלייבט אין שלושת עיקרים דארף מען זיין גוט מיט אים. און דאס איז די ענין, דאס איז די סוד פון שבת, שבת שבת איז דירעקט מסוגל אויף דעם. דאס איז ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי דאס איז רזא דהשם אחד ושמו שבת שלום ומבורך. דערפאר טאקע די ספירת העומר איז א מורא'דיגע צייט, אבער דווקא ווייל ס'איז א מורא'דיגע צייט צו חול המועד, איז געווען א מעשה שטן פון מאכן מחלוקת, און ס'זיך געענדיגט נישט גוט. אבער שבת קען ער נישט, שבת איז א גרויסע צייט, אבער דער אייבערשטער האט געלייגט אין טבע פון שבת, רזא דהשם אחד ושמו אחד ס'האט די בחינה פון שלום. נאר פרייטאג צונאכטס, ווייל דאך איז דאס ביינאכט, דארף מען מאכן צינדן ליכט וועגן שלום בית ס'זאל נישט זיין קיין מחלוקת. ס'איז אבער א גאנץ שבת, דער שבת בטבע איז שבת שלום ומבורך, ס'טאקע מבורך, פרובירט ער דאך צו טון די אלע זאכן, אבער אויף דעם דער שבת בטבע איז די ענין פון שלום. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע זיך קענען מחזק זיין די בחינה פון שבת, און די בחינה פון חודש אדר לייכט כינוס את כל היהודים, מ'זאל שוין זוכה זיין צו רזא דהשם אחד ושמו אחד, וואס מ'האט שוין מסביר געווען אסאך מאל וואס איז דאס רזא דהשם אחד ושמו אחד. דהשם אחד איז טאקע ועוד לבשר אחד יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה דער אייבערשטער מיט די אידן. דורך דעם וואס מ'וועט זיך אריינלייגן אין תורה און מצוות, און און ושמו אחד זאל טאקע זיין דאס, פשט דאס איז די בחינה די בחינה פון תפארת ומלכות, ושמו אחד איז די בחינה פון יחד שם יוד קי ואו קי, דער אייבערשטער העלפן טאקע עס זאל שוין זיין די מחיית עמלק, און מ'זאל זוכה זיין צו די אלע זאכן, זוכה זיין צו אחדות, און אין דעם אין דעם וועט מען קענען אפווישן די אלע שונאי ישראל, זאל דער אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו אחדות, זוכה זיין צו די קדושה, זוכה זיין צו אלע ישועות.